Jadi mau lihat ya mak di hamu abang buru nami huwiri kami di silas di rohamu hola saat kami tubuh gunia lama munon widahami di dakolan 10 jari-jari pas 10 sadao si majujung widahami di takas di namar bunga-bunga tangan nami imam marhitio karing isi tio suarai senggiak ma mamita masuk matari bata tuhamuna yana konami saya dalam tugadana maka pasaria di hamuna tujurono paso-paso ni tuhata tuakat kena bangi huton matu pamauliati ma di hamuna jadi yang buru waktu konima dos parwata teh jadi seorang amang buru oh na buru amang buru gawe tulang bulu tupin don holan helanami memehami balas paran yang buru teh gawe tulang gawe pamauliati ma jadi amak pada nami gabi tulang gabi hasan yang manutur mahami marmeme mahami itu anak pun nami amak pada nami baik damang mak godang na hobar tusi bulu bui napura siat tuba napura nak siat dairi baik damang mak godang tu godang arang-arang dairi ala huwek kami me godang tu totor tuba siano gabi
nami ro madabotok kamu lau marmeme hamuna anak kon nami balas marohani amang buru nami na buru nami sok soni nang hela nami duhut buru nami tuk tersoni be na buih pasatami buru ubigi hami wala siduk piston berhak darah hamu tutara perserahani may manod dalan nami manupaki hamu Maula atem araja nami. oh Di sudena dia kapabena mona nang rohamu. Belau madapotok kami di patu pahamuru akasilas ni roha. Marhite-hite akka natino pani presiden tai lau manupaki sonandok munai tuhela do borumuna ima anak do parumain nami tung masailas roha nami di saluhun nai daktar balas sami yang sa sipatu panitangan alai matang yang maha mutamat dari batang giat di pasu-pasu tu hatta gabe makanan ulabuna sinur pahapana muna tu arina nangro tu hipas nahamu pasu-pasu ni tu hatai asa songkata ni si tua-tua dodohonon nami asa nirsu mati baho bina tu salean horos mahami akka pamoromo na majalo suak songoni mahamuna akka hulu-hula nami na pangalian matutup langsung ni manang dohonon nami tu hamuna tulang nami saluhun na bona tulang doho bona ni ari nami nunga dihilala roha nami akka ulibasa muna tu hami akka nang natinubus ni nang pinupus mon molo tu perak terbalos sami sa sipatu panitangan akka tulang akka raja nami hula-hula persia saluhuna satu hatta ma jalohamu balos ni asa sokata ni situ tua madohonon nami asa bago do nomor harto dulu do nomor rupian horas mahami pameremu nama jalo tugadda nama dihamuna tulang nami nama ngalian gabe ma jala horas siduk putih hami boleh ate soni ma amak pandi nami ala long sipul hami manot do marmeme anak kon nami asa tinahumin na bultio binay matu panuhatan padamang magodang si tiu-tiu padu mo madot godang hasahatan jadi hupasatami mati kitu hamu parhu